Sanibonani Dumelani Absheni. Welcome to my YouTube channel. Kukho laa ngoma ithi thandaza ukholwe, themba ulalele, imvuselelo enkulu iyeza. So akuqali kufika imvuselelo, funeka kube kanti uyathandaza, uyakholwa, uthembe, ulalele. So kukhona ixesha lokuthandaza, likhona ixesha lokuthemba, likhona ixesha lokumamela, likhona ixesha lokukholwa, ukwenzela uba le mvuselelo that you're trusting God for to come to pass. Andiyazi noba ndiyavakala na, kodwa kuthiwa thandaza, ukholwe, uthembe, ulalele. After ulalelile, imvuselelo enkulu yenza, meaning that akuveske kufika imvuselelo, but imvuselelo ihlakulelwa ngumthandazo. Imvuselelo ihlakulelwa lithemba nokholo. Emveni kwazo zonke funeka umamele, likhona ixesha lokuthula, meaning that funeka uthandazile, umthandazo wakho mawube ne-full stop. Uqomba kule season andisathandazi anymore, ndifuna ukumamela ukuthi uThixo uthini kwezi zinto ndisithethileyo. Iba yilaa season ke kuthi laa season yomgowo, uthi hayi ndiyagowa ndisakwazi nokuthandaza, lelona xesha li-right lokumamela uThixo ubuthini na. Because you've been praying, you've been going to the temple, you've been doing all the right things that God requires you to do in order for you to receive your blessing. Yisizini yokumamela. Qha singabantu asifuna ukumamela, si-concentrate emgoweni, si-concentrate kule pain, si-concentrate kwezi zinto zingenzekiyo sifuna zenzeke ebomini bethu. Andiyazi nam ndivukelwe njengulo mhlabelelo uthi thandaza ukholwe, uthembe ulalele, imvuselelo enkulu iyeza. Yile nto kuthiwa after the investments ozenzileyo, after the planting oyenzayo kwitempile kaThixo, kuye kufikelele imvuselelo. Not just imvuselelo, but something that will bring joy in you, something that will restore your faith, something that will draw you closer to God, something that will make you be attached even more to God, something that will make you to trust God even more. So kukho isizini yokuthula, uthula umamele kuThixo. Kukho isizini yokuthandaza, kukho isizini yokukholwa, kukho isizini yokuthemba, uthi Thixo ndiyakwethemba ngoba uyayazi indlela. Sigode silibala uba ekuxakekeni kwethu uThixo ubonakale luncedo. Ekuxakekeni kwethu oyena mntu ungumsindisi wempilo yethu, oyena mntu uluncedo olukufutshane kuthi nguYesu Kristu. Qha kaloku soyiswa kulinda, soyiswa kuthemba, soyiswa kukuba nokholo, soyiswa kukumamela. Ngoba kaloku sifuna into ezikhawulezileyo, sithi soxakeka sifuna into ezawukhawuleza ithi isincede ngoku. Sifuna umuntu ozawukhawuleza athi asithixipsi, kanti uThixo uyavuya ayeke kwenzeke. Uyayeka mani kutshabalale konke, uyayeka mani kudilike left right and center, uyayeka mani ugixe udubeni esingqala, uyayeka mani ude umqalekisi. Kwale ke ngoku xa ufikelele kwixesha lakho lokuthula, kwaye ke ngoku xa ufikelele kwixesha lakho lokuthetha naye, abe khona respondayo. Qha ke naleyo idinga umuntu olendlini zakwamoya uzawukwazi ukumamela. Ngoba uhleli nje uThixo uyathetha, but the time we are shouting, we are not able to hear. Umzekelo, xa ushawutwa okanye umuntu esenza inoise ye-drums, awusoze umuntu umve esecaleni kwakho ethetha. Zikhona izinto ongazuzibamba, but the minute
kuyekwa usenzwa le noise, kuyekwa ukwenziwa le noise, and start listening. Everything ethethwa ngulo mntu, you will start hearing it ngendlela efaneleyo nangendlela efanele kuba yenzeke ngayo if ever you are given an instruction. Masifundeni ukuthula ngexesha lokuthula, singathethi oko. Ewe masithandaze sicele, but kufikelele ixesha lokuthemba nokuthembela nokukholwa uba le nto ndiyithandazela iza kwenzeka. Uthule ubone uba uThixo na akazuresponda to what you've been asking him for, okanye to what you've been asking for to him. Masizifundiseni ukuthula. Isizini kacwaka, laa sizini yomgqowo, ungathethi ungathini, umamele umgqolo ube umamele noThixo at the same time, ngoba kulapho impendulo zivela khona. People tend to shift focus when they are not supposed to shift their focus. Like ngala sizini yomgqowo, ngela xesha lokuba Thixo ndikuncamile, okanye Thixo ndiyakubona uba unabantu bakho, okanye Thixo ndiyakubona uba awufuna okanye awude undiphendule mna ndingotheni. Ushift focus, kanti lelona xesha lokufana uthini umamela ngalo. Ayilo xesha lakho lokuthetha, ayilo xesha lakho lokwenza i-effort, God, because you've been doing the efforts, you've been praying to God, you've been speaking to God, you've been doing whatever it takes in order for God to hear you and answer your prayers. We tend to shift focus when we are not supposed to shift. Asilazi ixesha lokuthula, asilazi ixesha lokumamela, asilazi ixesha lokuthetha noThixo nexesha lothemba uThixo khona, because apho sifanba sithembela khona ngaye kulapho sisiphelwa khona ngamandla. Kanti ilizwi lakhe lithi apha phela khona awethu amandla awakhe ayathathisa, meaning that kula season yethu yomgqowo, kula season yethu yongafuna uthetha ngoba sibindekile kudala sithetha noThixo, yila season yakhe yena aqala khona amandla akhe, yila season yakhe azibonakalisa khona. At the end ke ngokulapho uzothi yo ndiyamazi uThixo, ndimboni lapha kum, ndimbone ndenzele izinto ezintle. But after efforts, okanye after a little longer ukhalile, after a little longer uncamile wanikezela, apho uthi Thixo akho nto ndingayizamanga, akho nto ndingayenzanga, but ndiyakubona uba hayi unabantu bakho. Kanti uThixo akanabantu bakhe, noba ingoma yakhe ithi unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke. Ewe singabantu bakhe sisonke, akana-favorites, akafani nathi, akakhethi ukuba wena utheni wena wathini, but we like patience. Silekisha ukulinda, silekisha ukumamela, silekisha ukuthemba nokuthembela kuThixo kwi-seasons efanele sithembela kuye ngazo, kwi-season efanele simamela kuzo ngazo. Zesi simzela umva sithi Thixo ayi ndikuncamile mna, ngoba kaloku awukwenzi ngolu hlobo ndifuna ngalo, akude kwenzeke. Kanti uThixo uyafika azise intsikelelo yakho ube wena ungekho, ushiftile ke ngokapho apho ubuthandaze khona, okanye apho ubufune khona into. Kula season yokuthula, kula season yokuthula ube umamele uThixo, uthi Thixo undigocagocile wandazi, uyayazi iminqweno yam, uyazazi ingcamango zam, uyakwazi endikufunayo. Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidana. In this season you are busy listening to God ukuthi uThixo uzawuthini after the planting that you've been doing. uThixo uzawuthini after the things that you've been doing, the efforts that you've been making in order for him to draw an ear to what you are crying for. uThixo ufuna ukuthenjwa ngaphambi kokuba akusikelela. uThixo ufuna ukholwe ngaphambi kokuba akunike oko
ukufunayo. So ngaphandle kokholo uThixo uyayibamba intsikelelo, uThixo uyayibamba le nto efana ukunika yona because of awukholelwa. There are several scriptures that I came across in the Bible where uThixo blessed people because of the faith that they had.